Çadır kasabasının reabilitaţiya merkezi uşakları 2020-ci yılın ceviz ayın 20-sindän başladı kabletmää, haberledi merkezin baş doktoru Tatyana Damaşkan. Наш реабилитационный центр перепрофилирован. Bizim merkezimiz diiştirdi profilini. Şindi burada ilaçlêêrız uşakları, angıları geçirdilär koronavirus hastalıını. То есть в связи с пандемией мы были перепрофилированы. Uşaklar 10 yaşına kadar burada ilaçlanêrlar analarınnan. 15 yaşına kadarsa var kolaylıkları bulunmaa merkezdä kendi başlarına. Şindiki zamanda reabilitaţiya merkezindä ilaçlanêr 45 kişidän zeedesi. Asta cum îngrijirea, tare bună, atâna tare bună. Bän geldim Belţi tarafından, ayırdım bu merkezi, çünkü işittim koşullar için, hem sevdim doktorların danışmalarını, ilaçlanmayı, hem imekleri dä pek ii burada. Mulțumesc, tare frumos, tare bun. Atlattırmaa hastalıın dertlerini yardım eder merkezin uzmannarı. Mehanoterapiya bölümünün izmetçisi Zinaida Riçu hergün paţientlarlan barabar işleer trenajörlarda. Удобство есть для Bizdä var hepsi kolaylıklar işlemää deyni Çadır merkezindä. Sade havez olsun. Hepsi uşaklar da uslu hem pek ii. Послушно. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah dolaştı Çadır reabilitaţiya merkezini. Avtonomiyanın başı nışannadı, ani Moldovanın bu tek saalık merkezi, angısı ilaçlêêr uşakları, kim geçirdi koronavirus hastalıını. Çalışkan hem üüsek kaliteli bilgilärlän işçilär burada. Onnar taa çoyu genç, neylän dä hodullanêrız. Çünkü saalık korumak uurunda var çok uurlar, neredä etişmeer uzmannar, ki taa üüsek basamaa kaldırmaa saalıklan baalı neetlerimizi. Yakın zamannarda Çadır saalık merkezindä plannara koyuldu açmaa taa bir bölüm. Proektä geliştirildi 4,5 milion ley. Eklenmiş erlerin sayısından kaarä bu düzüdä erleştirilecek zamandaş laboratoriya, proţedura odaları hem izolâtor. Büüklär dä bu bölümdä ayırı ilaçlanabileceklär küçüklerdän. В 2020 году мы посещали этот центр с премьером. 2020-ci yılda biz premyer-ministruylan İon Kikuylan geldik bu merkezä. Bän şükürüm ona, ani tutturdu kararlarımızı da bu kompleksin bölümünä geçirildi paralar. Çok saa olsun. И очень важно сказать сегодня большое спасибо. Koronavirus hastalıından sora bu merkezdä ilaçlanmayı geçmää deyni hepsi sigortalı yaşayannar var nasıl danışsınnar Moldovanın millet hem erindeki sigorta kasalarına ya da işverän öndercilerinä, ki almaa yolculuu. 2021-ci yılın orak ayında Millet sigorta kasası haberledi, ani vatandaşlar, kimdä pnevmofibroz, kovid-19 hastalıından sora, var kolaylıkları ilaçlansınnar sanatoriyalarda. Anna Altıyeva, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.